Kela é ka pa mi. Ora viva pessoal, ora viva, ser benvindo a nha canal. Nha nome é Anilton Levy. Pa bo ki inda ka inscrito na canal, nta convidau a subscreve. Pa isso é muito fácil, basta bai la di baxu, clica riba inscrever-se e bu ta fica inscrito. També ativa sininho, poi gosto. Hoje, 19 de março, dia di pai. Nu ta aproveita pa deseja um feliz dia pa tudo pai. CJBS é um poeta e rapper, e faze um reflexon sobri morti, inspiradu na falta ki e ta xinti di si pai. CJ ta fla, Valoriza kenha ki bu ta ama oji pamodi manhan pode ser tardi pa bu fla ma bu ta ama-l. Nu ben konfiri un vídiu di 3 minutu apenas undi e ta faze es diklamason i es dizabafu kuze ki e ta pensa sobri morti. Nton, nhos akunpanha. Morti, morti. Kuzê ki bu ta pensa óra ku obi kel palavra li? Kuzê ki bu ta xinti óra ki bu obi ma morti dja travesa kaminhu di un algen ki bu ta ama? Modi ki bu ta xinti? Morti, pa mi, é nos maior medu. Nu ten tantu medu del ki nu ta skese-l na nos dia-dia. Ma bu ta lenbra ma izisti ora ki abri un vulkon di tristeza na kurason di bu família. Dentu mi, sta un grandi luta entri fé ki ta faze nha sonhu brilha i sentimentus ki ta komove-m. Bu fla-m pa N pripara pa un avalanxi di angústia i un dór ki ka ta para due-m. Bu fla-m tudu, má bu ka fla-m ma ku ta pripara pa perde algen. Kel notísia foi tipu un disparu di tanki géra ki atinji nha petu i foi ton fórti ki ninhun dór ka fika. Dór é un sentimentu jeradu óra ku aseita un rialidadi ki ta afeta-u. Ami N ka xinti-l pamodi N ka kridita. Mórti ta due, dispidida ka sábi. I ora ki bu perde kes ki ta mora na bo, bu ta kre ten más un xansi di bu fla ma bu ta ama-l. Abo éra nha mural, bu faze-m ganha koraji. Gósi ki N perde-u, es fla-m pa N pui koraji. Modi ki N ta pui koraji gósi ki dja N perde nha mural? N fla-u, emoragia di lágua ta fika lonji nha odju. Bu fla-m txora é ka inportanti, inportanti é ka ser orgulhozu. N aseita rialidadi kaladu. Deus ki ta papia pa kes ki ta kala. Nha sufrimentu é un pâniku silensiozu. Es fla, Si odju ta mostraba alma, ma bu ta txora ora ku odja-m ta ri. N ka sabe si é verdadi, má si for verdadi, bus odjus ta serba un eternu katarata di agu ora ki es odja nha rialidadi. Kel mural ku ta daba mi éra tipu un kamiza di forsa ki ta forsa-m a xinti forsa pa N luta pa kel ki ta faze-m dretu. Gósi ku bai, frakeza faze-m frakeja i ser fraku peranti dór ki ta arde na nha petu. Gósi N kre mante kel fé ki ta faze-m tene foku pa N ser feliz i buska felisidadi pa mi ku nhas irmon, pamó N ka kre ser fidju di un medu ki é falsu i frutu di un sentimentu di frustrason. Enfin, na fin, N ka staba afin di akridita ma kel-la ki éra fin di un algen ki sénpri luta pa susésu. É tristi odja fin di un algen ki bu ta ama, má na tudu fin, izisti un novu kumésu. Mórti é algu ton misteriozu ki N atxa ma sô Deus ki ten puder di ntende. Má na meiu di tudu kel-li, foi un grandi lison ki N prende, ma pa más ki bu mostra ser di féru, ningen é ka nhaku d'ómi pa sénpri. Tudu alma sta kondenadu a ser kortadu pa lámina di mórti. Pa sénpri ta ser asi. Kantu N fla-u ma N staba dretu, éra mintira. Tudu ki N kria éra un abrasu pertadu pa kola tudu padás kebradu déntu mi. Má na meiu di tudu kel-li, ten un grandi lison ki N kre pa fika, valoriza tudu kes ki bu ta ama antis di se alma levita. CJBS, Rua Livri, 16 di janeru. Rest in peace. Ya. Dipôs di odja es vídiu, kuzê ki bu atxa? Dexa na kumentáriu i si bu atxa interesanti partilha ku amigus. Dexa gostu pa es rapper CJ SB pode sigi-l na YouTube ta la se múzikas ki bu pode akunpanha es rapper kabuverdianu. Di nha parti tudu one love.